Şimdi yine bir vaka. Yine depeli. Yine varış. Hayırlı işler dayı. Şimdi bu araçlar genelde perçiler topluyor bu arabalar. Piyasada sanayide perçilen arabalar neden yapılmıyor? Bak oraya hemfikir olacağız. Şimdi bu araba çalışmıyor diye getirdiler. Bu arkadaşlar bize. Bu arabanın sentesi atlak ama bize bunu söylemiyorlar. Ve buna kafes mafes değiştirmişler. Onu da söylemediler. O da sıkıntı yok. Bak. Aslında ben daha yeni söktüm. Daha yeni buranın keçesini değiştirdim. Şimdi çalıştırdım. Yağ geliyor buradan şarıl şarıl. Dur abi. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Perçilerden bu düzen zor ama yapacak bir şey yok. Gördün abi bak keçe yok. Buradan şarıl şarıl yağ kaçırıyor. Nasıl olacak abi bu iş? Ben bu işten bir şey anlamadım. Sonra piyasada diyorlar ki perçilerin arabası yapılmıyor. Kimse yapmaz kardeş. Bir kere işin başında yalan var. Araba çalışmıyor